10 seconds to shoot. 5 seconds to shoot. Dorado, Dorado. Soriano. Soriano, Soriano. Foul. Foul. That is your first personal foul. First team foul. 10 seconds left. Number 3, Makalada. 3 minutes, 18 seconds. Second personal foul, Makalada. 14 seconds to shoot. Steal by Makalada. Number 2. 10 seconds to shoot. Number 6. Sumagot tayo, Titus. Yap, yap. 3 minutes. 4 minutes and 30 seconds. Second quarter. Yes, number 3, wala. Rebound. 10 seconds to shoot. 10 seconds to shoot. Wala. Foul on jersey number 29, Alfred. Substitution. Wolverine. Careful foul. Dapat shooting. Tatlo. Tatlo na foul, Alvarez. 1 minute 47 seconds. Second quarter. First look. Basket. Basket yung pangalawa, may substitution. Substitution. Pasok, Pakler. Pakler, number 3. Number 3. Number 2. Number 2. May attitude kasi. Foul on number 10. Foul. Time, 54 seconds. Second personal foul. 54 seconds. 10 more. 54 seconds. 50 seconds. Paclao, atay mo, basket! 40 seconds. 29 seconds. 25 seconds. Foul. Magic foul. Number 3. Third team foul pala. Third personal foul. 21 seconds. 20 seconds. 17 seconds. 15 seconds. 13 seconds. 10 seconds. 5 seconds. And first half. Last score, 34-27. 7 point lead para sa Team Hospital. Third quarter, wala nang palitan. Third quarter. Number 8. Lucky foul. Makalala. First personal foul, first team foul. Bonus throw. Wala. Receive at the rebound. Wala. Barangay. Wala sa Barangay. Tumama sa may kabulan. Substitution. Pass to Soriano. Soriano, pass to Desiree. Okay. 14 seconds to shoot. 10 seconds to shoot. That's a play. Touchdown. Score, 38-33, 5 point lead para sa Hospital. Nabawi, wala. Rebound na si, isa foul. Foul number 8, Pacquiao. Second personal foul. Second team foul. 5 minutes, 20 seconds. It's a foul violation. Manzano, puro na tres, wala. Rebound. Rebound. Subod to lamet tan. It's a foul. Foul number 0. Time out, Basta. 4 minutes, 44 seconds. Ay nako. Pag po ang player ay walang disiplina, manalo ka man sa laro, sa madla, talo ka. Second personal foul, Catalan. Nice pass. Nice. Taloray lamang. Number 18, Tommy. Second personal foul. Second team foul. Bounce pass. Intercept ni Garcia. 4 minutes. So good to, my God. Foul. Foul on jersey number 3. Substitution, Soriano out. Ay. Time out. Hospital. 3 minutes, 50 seconds. Second personal foul.